wythnos diwethaf ond y sioc mwyaf heb os oedd y Trallwng yn colli adref yn erbyn Porthmadog. Nath hynny ddim yn paru gormod ar nhw yng Nghei Conna. Richard Harris yn manteisio ar ymwelwyr ar y blaen ar ôl 6 munud yn unig. Y glaw yn arllwys i lawr y glawio goliau oedd hi hefyd ar lannau'r dyfrdwy. Roedd Cei Conna yn gyfartal o fewn 10 munud. Ansicrwydd yn yr amddiffyn, ond ergyd John McAllister yn gywir ac yn gadarn ar nomadiaid nôl yn y gêm. Yn wir nath hi wella i Cei Conna cyn yr egwyl. Cic rydd mewn man peryglis, a Stuart Cook yn claddu'r bêl yng nghefn y rwyd. Efalle y bydd y gôl geidwad yn siomedig. Ond roedd na amser am gôl fach arall cyn hanner amser, a diolch i gyd i Steve Rogers. Yr ymysodwr yn creu y tro yma, y croesiad yn berffaith, a'r cyffyrddiad lleiag yn Calvin Davies yn ddigon. 2 gôl yr un cyn yr egwyl, ond roedd na fwy i ddod yn yr ail hanner. Ath y Trallwng ar y blaen o fewn 5 munud. Y tafliad hir a Calvin Davies oedd yno eto, yn neud i'n 2 gôl i 2. A mae rhaid bod y Trallwng yn dechrau meddwl bod y triffwynt yn ddiogel, yn dath y gyfle i Cei Conna 20 munud o'r diwedd. Y dyfarnwr yn penderfynu bod na drosydd at John Keegan ac yn pwyntio at ysmotyn. Chris Williams sydd wedi bod ar gyfnod y brawf gyda Millwall yn camu fyny ac yn sicrhau gêm gyfartal yn y glaw. Pwynt pwysig i ni, ond efallai gallwn ni cael y 3 pwynt ar ôl y gêm. Fwrlon gyda'r pwynt erwydd y perfformer dros y 90 munud ddim fyny'r safon ni'n medru chwarae a groen i goliau sal bant enw a dim ware gyda dim hyder ond chwrdd falch gyda'r pwynt o diwedd y nos.